Buen día, mi nombre es José Enrique Leva Crespo, soy estudiante de enfermería de la Universidad Autónoma de Sinaloa. En este video te demostraré la manera correcta de realizar la frecuencia cardíaca fetal. Esta es la cuantificación numérica de latidos cardíacos fetales durante un minuto. Tiene como objetivo identificar la frecuencia, el ritmo y la intensidad de la frecuencia cardíaca fetal y verificar la utilidad y bienestar fetal. El equipo de material que se utilizará es una hoja de valoración de riesgo perinatal, un bolígrafo, un estetoscopio Pinart o fetoscopio y un reloj con segundero. A continuación les mostraré cómo se realiza el procedimiento. Lo primero que se debe hacer es recibir a la gestante y verificar sus datos. Informaremos a la gestante sobre las acciones que se van a realizar. Preparamos el equipo de material y nos lavamos las manos. Colocaremos a la paciente en posición de cúbito dorsal. Descubriremos la región abdominal de la paciente y realizaremos la segunda maniobra de Leopold para localizar el dorso fetal. Colocaremos el estetoscopio Pinart o fetoscopio perpendicularmente sobre el hombro fetal anterior. Apoyaremos el pabellón de la oreja para ubicar el foco y ejerceremos una suave presión continua sobre el estetoscopio. Con la mano libre tomaremos el pulso de la madre. Retiramos la mano que sujeta el estetoscopio y con esa mano palpamos el útero para valorar la presencia de contracciones. Realizamos el lavado de manos y registramos la frecuencia cardíaca fetal. Y esta es la manera correcta de realizar la auscultación de frecuencia cardíaca fetal. Gracias por su atención.